jotono no lamsogo ani hayung tv youtube channel lo kaitun hamari bainaro jotono khakchama baite khabak sake kaitun hamari manthang tinaro no tini ang kaituni koktuma tei eba eleba kathani koknok sawi khnari nai bakeba pore lainai kaisa koktuma maneke eleba kathani phurumung 3/23 ni tinaro no pore khnarnai khnai tongdi payasa hake nung nini langma tui mungsa kirina kurui ke thangui manai oro chungno saka kaitoni elemba kathani hake nung nini langma tui mungsa no kirina kuri ke thangui manai maneke kaitor chungno sai khnari ka oro nung kaitoni saka o bisas kaidi te nini puito te nini bisas na kaitoni aro yapardi inke nung nini langma wo tei maneke nini jesa samung khainan thangpuruna nung maneke tamsanai tabu nung chakri mana thangna from maneke chakri ni interview dina thango nung jesa samung job khainal thang nung kaiton saka won nung bisas khai te prathana khaithanga ke maneke kaiton hani suri hui thanga ke nung kaiton hamari bai te kirina nangya nini lama uno ke benglak sai nung hamui thanai te yong mani salmanai nung kaiton hamari salmanai te khnai toli te ke sapore leno te orot saka te nini yakung mungsawo tutai glak saka ta oroke nini yakung mungsa jaga phan tutai glak maneke nini lamo uno mani phan kebeng man glak maneke kai to nini loge wo tongnai obaita maneke elima kathane kok chuno oron promuriu oron chungno prongu chungno khanariu sai khanariu te bujiribu manubo nini yakungo mungsa tutai glak maneke nini lamao kebo kebenglak tamni himalaya chung kaitoni saka bisas te puitono chung yafarna nangnai chini sakno kaitoni yago yafarna nangnai kete nini yakungo kuno manai phano maneke nini lamao kuno manai phano kebengla kaito nung bai baksa tongnai te nung di jaga thango u jaga no tongnai kaito robono chungno sai khnari utei norobu bujidi te kaito chung chini sori te chini langmano yafarna nangnai bosi sungsa no hayung no hakoto no udunia no snamnai chung bini koktui te bini raida te hingka ke chung beba no kirina nanglak je kaiton thani tongthong mantui chung kebunar tongthong manglak tamai male kaiton no kubui te kathang te je propano nini bakhawa tongnai je propano nungbai baksa tongnai te nini loge tongnai bono surai jisu te kaitor surai te norok no belain hambaya pura ani je ukok tumano khanawi te norobo maneke wansukdi khabicing wansukdi te kaitun ayang chung teibu maneke teibu kaitor be baksa ong maneke ang samani koke kaitun loge hingna ni bangi maneke kaitun ni kongno chung teibu khana nang mane bangi kaitun bai baksa hingna ni bangi chungbu abono norong no hambai te ani youtube channel no katalngai faitong ke subscribe khedi like khedi share khedi tei bo bai katal video nai manna bangi te kaitun ni kok theno chung khane manna bangi te norno hambaya pharo tei pipeline te hambaya pharo kaiton hamari benaro jotono khakcha mate tongthong mantu prabhu jisu ni mumbe hallelujah amen.